Bo sa, e informashon ta un informashon ku mi tabata tin kaba, laga nos bisa, di diferente pais na mundu ku bo a bishitá, ku bo ta hopi interesá pa sa kon e desaroyo di e formashon di edukashon ta einan, i e community schoolsnan aki ta masha masha popular. Mi ta sumamente kontentu ku e desaroyo ku mi a mira akinan na Tirso Martha, ento tambe kon dos den su totalidat huntu ku OECS ku ta Departamento di Enseñansa, Kultura i Deporte a uni den su totalidat pa logra hasi lo máksimo pa skol, bario, iglesia, sentronan di bario uni pa formashon i edukashon di un pueblo. E kos ei ta un kos sumamente importante. Ma e hopi bunita i ohalá nos por bai haña e ehekushon den su totalidat kargá pa maestronan ku laga nos bisa mester tin e smak, mester tin e gana, mester tin e energia tambe pa bai e extra mile pa nos por logra e siudadano yu di Kòrsou ku tantu nos ta deseá pa futuro, pasobra awor aki ya no ta trata mas di enseñansa di hulandes i matemátika etsetera, no no no, e ta un totalidat, un pakete ku bo mester por kontené pa bo por biba den e siglo dje awor aki. Bon, laga mi bisa sumamente orguyoso, e skol aki ta e skol ku a kuminsá ku henter e manera diferente approach pa Integrá komunidat, den e kaso aki bario, den e desaroyo di e muchanan di e propio bario. Bo ta mira ku no ta un proseso un dos tres, e ta tuma tempu, pero e kos hopi mas importante ta determinashon. Anto nos por a, nos a mira tambe kon e skol aki a desaroyá kasi bira un un modelo pa otro skolnan ku ya kaba a adoptá e konsepto aki. Ke mi sumamente orguyoso. Mi ta spera ku e tipo di konseptonan aki lo keda wòrdu sostené dor di manehonan di gobièrnunan, no esunnan ku a kuminsá kuné algun aña pasá, pasobra e mester bira un kontinuashon pa e bira unu duradero pa nos futuro generashon. Ta kere esaki ta un stap grandi den yega na un sistema kaminda edukashon no ta solamente sentralisá na skol so, pero den komunidat den su totalidat. Pa mi ta impaktante di por a mira, anto ta kos ku nunka ami a mira kaminda ku bo ta haña dos klasnan diferente ta join otro pa duna un materia spesífiko. Ke mene esaki tabata hopi impreshonante, pero mas importante tambe ta anto bo tin un para ke duna efektonan di un skol integral, des yega na un sistema di edukashon integral kaminda ku komunidat tambe ta den. Esaki ta nifiká ku mas fásil bo ta yega na data, mas fásil bo ta tuma nota di e problemátikanan tin ku tin den barionan spesífiko, anto di di forma di gobièrnu, di forma di parlamento bo por atendé ku e problemátikanan aki di un por di un forma mas direkto. Entonces hopi bunita, mi tin ku aplaudí e tremendo trabou ku den e kaso aki dos a kuminsá kuné pa ku yega na un proseso kaminda edukashon integral. Ta kuater skol so, mi a komprendé ku e intenshon ta pa bai yega seis, anto dje di asina sigui krese esaki. Mi ta kere ku ta algu. Pais den su totalidat tin ku adapta, adopta. Bo ta mira efektonan pa ku esaki, anto sigur na e skol Tirso Martha kaminda antes tabata un skol kaminda ku mi mes ora ku mi ta traha na Fundashon Bos Hubentut nos nos mes a sinti e e e gòlpinan ku tabata bini pa ku e skol di parti e komunidat mes. Tin ora bo ta keda sorprendí pero ta asina e ta. Ora ku bario no ta envolví den prosesonan i desaroyonan bo ta haña ku nan mes ta pusha i nan mes ta destruí. Ora ku bo involukrá i ora ku bo traha huntu, bo ta yega na un union anto ku un un sistema integral kaminda ku ta benefisiá no solamente e muchanan, pero tambe komunidat den su totalidat, anto al final demokrasia den nos pais. Bo sa, e e skol aki promé ora ta Prinses Margriet ami konosé i den e kuadro di desaroyo di Mira Sigur den último shete pa dies aña kon e kambionan fundamental asina rápido i i progresivo ta, mi ta mira e esencia di hende ta bini dilanti, anto cu ta e partinan mas primordial, cu ta e alumno, e mayor, e maestro, so nos por olbida esey, pero cu e e triangulo aki ta wordo fortifica, anto mi ta spera cu di berdad mester cuminsa pone mas atencion riba cu exito, historianan di exito cu ta den nos comunidad, anto riba bo por mira cu esaki por sigur, laga nos bisa tur scol publico por mira esaki como ehempel. E ta un bon ehèmpel pa mi ta kere tur schoolbestuurnan otro tuma e ehèmpel aki di dos anto pa hasi tur nos skolnan skolnan integral. Pasobra mi ta kere e ta. Akinan awor aki e ta nobo, pero ta algo ku nos konosé e sistema aki na Merka pa años kaba, ku práktikamente tur skol na Merka ta integral kaminda, pensando ku no ta komprendé kiko ta integral kaminda nan a merge e bario huntu ku e skol i no e skol apart for di e bario, pero hasta na modo di papia òf na modo di papia no asina ta ku e bario ta tira bista awor riba e skol pa bo evitá tur e kosnan, osea farfelu ku por sosodé na skol na manera ora ta e kaso ku e skol no ta integral. Pues esaki ta un akshon super tremendo.